Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg txhua tus, zoo siab hnub no kuv Tawb Xeem Vaj rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg txhua tus, nej puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav muab ib zaj me dab neeg luv luv coj los piav rau peb tau mloog daws txoj kev nyuaj siab los yog mloog ua kev lom zem, laug caij laug nyoog kom hnub tsis txhob ntev ntev, hmo tsis txhob luv luv, thiab peb mus pw tom tej liaj teb los peb thiaj tsis laj laj pw. Zaj dab neeg ntawm no ces kuj yog hais txog ntawm liab thiab khev na. Thaum ub ntuj tsim teb tsaug, ces tej tsiaj tseem txawj txawj hais lus ib yam li peb tib neeg na. Nyob rau ntawm ib koog zoov ces txawm muaj ib tug dej loj. Nyob rau hauv tus dej no ces txawm muaj ib khub niam txiv kheb na. Ces nkawd ua neej los tau ntau xyoo, ces tus niam kheb thiaj li muaj me nyuam. Tab tom ncaj nkaus rau lub xyoo los yog lub caij uas tus niam kheb ntawd cev xeeb tub ces tab tom qaug qav na. Ces tus niam kheb thiaj hais rau tus txiv kheb hais tias, Koj txiv, ua cas kuv xav noj siab liab ua luaj? Yog kuv tsis tau siab liab noj ntshe kuv yuav tuag lauj. No ces thiaj hais ntxiv rau tus txiv tias, Koj pab mus nrhiav seb puas tau liab lub siab los rau kuv noj yom, kom kuv thiaj li yuav muaj zog. No ces tus txiv kheb kuj hlub tus niam kheb thiab, ces tus txiv kheb kuj xav xav ua tsis tau li cas. Tus txiv kheb kuj hais teb rau tus niam kheb hais tias, Ua li ntawd los mas koj niam, yog li ces koj ua siab ntev nyob tos kuv mog, es kuv yuav mus nrhiav seb puas tau liab lub siab los rau koj tau noj, seb koj ho puas muaj zog me ntsis koj niam. No ces tus txiv kheb thiaj li mus mus ua luam dej mus ces ho mus pom liab lauj. Mus pom liab ces tus kheb thiaj li hais rau liab hais tias, Au, nyob zoo npawg liab, nej tuaj mus ua si los cas nej yuav tuaj ua si tau lom zem ua luaj li? Liab thiaj li teb rau tus kheb tias, Yog kawg los mas npawg kheb, es koj ho tuaj dab tsi es koj ho tuaj txog ntawm ko thiab? No ces tus kheb kuj hais tias, Kuv los kuv kuj tuaj nrhiav noj ua si, tuaj yos ua si thiab xwb. Npawg liab, koj los ntawm no kuv hais dab tsi koj? No ces liab thiaj li nqis ntsoos mus nyob ntawm ntug dej ces kheb thiaj hais rau liab hais tias, Npawg liab, kuv ua lub neej nyob hauv hav dej sis kuv muaj vaj muaj tsev zoo heev lawm. Kuv tej tog vaj tog tsev sis muaj ntses, muaj khauj khaum, muaj xyuab, muaj paj, muaj pob zeb zoo nkauj heev, koj puas xav nrog kuv mus saib kuv tsev? No ces npawg liab kuj teb rau npawg kheb hais tias, Ub, yog zoo nkauj npaum ko mas kuv xav mus saib tiag, tab sis kuv zoo li no xwb, kuv yuav ua cas mus saib tau? Koj nyob hauv hav dej, koj txawj ua luam dej ho kuv, kuv twb tsis txawj ua luam dej, kuv yuav ua cas mus saib tau koj li tsev mas npawg kheb? No ces npawg kheb txawm teb rau npawg liab hais tias, Tsis txhob, yog tias koj xav mus saib tiag na, yog koj xav mus saib tiag ces koj los kuv ev koj ces kuv thauj koj wb mus saib xwb tiag. Ces npawg liab kuj xav mus pom npawg kheb lub tsev thiab lauj. Ces npawg liab los kuj cia li nce loo rau saum npawg kheb nraub qaum thiab ces npawg kheb muab thauj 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 mus yuav txog tsev ces npawg kheb txawm zoo siab heev ces npawg kheb tseem luag ib suab nrov nrov thiab hais tias, Ha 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 ha, zaum no ces kuv poj niam yuav tau siab liab noj lauj. No ces liab hnov ces liab ntshai lauj, liab ceeb ces liab xav npaum twg los ua tsis tau luam dej ces ntshe yuav tuag tiag tiag li, yog tias ntshe tsis tau tswv yim los kej ces ntshe yuav tuag li no ces npawg liab thiaj hais rau npawg kheb tias, Ob, npawg kheb, koj yuav noj kuv lub siab ua cas koj tsis hais thaum kuv tseem nyob tim nroob qhuab mas, tim ntug dej mas, kuv lub siab kuv muab tso saum ntoo na, kuv twb tsis nqa tuaj ne. Ces koj tsis hais thaum kuv tseem nyob tim ntug? Ces, ub, npam nib ces Kheb hnov li no ces Kheb npau taws ces ceev thiab ntag lauj. Kheb kuj tias, Ua li cas koj ho tsis nqa koj lub siab tuaj no, koj tsis qhia kuv thiab no? No ces npawg liab hais tias, Mas koj twb tsis qhia kuv hais tias koj yuav noj kuv lub siab no ne, yog koj qhia mas kuv nqa tuaj kawg mas koj twb tsis qhia ne. No ces npawg Kheb kuj hais rau npawg liab hais tias, Yog li es yuav ua li cas, yuav ua li cas es kuv thiaj li yuav tau koj lub siab noj mas yog li? No ces npawg liab kuj hais rau npawg Kheb tias, Ua no xwb mas, yog li cas los koj yuav noj kuv lub siab no ces koj rov qab thauj kuv mus nqa xwb las, yuav ua cas kuv tsis txawj luam dej ne. Kawg koj xa kuv rov qab mus nqa ces wb mam rov qab tuaj dua xwb. No ces Kheb tsuam lauj, ces Kheb kuj tias, Ua li los mas, ntawd ces kuv mam rov qab xa koj mus, mam thauj koj mus nqa mam tuaj dua. No ces npawg Kheb rov qab muab npawg liab thauj los txog tim ntug dej no ces npawg liab dag npawg Kheb hais tias, Npawg Kheb, ces los txog no ces koj nyob qhov no tos kuv, es kuv nce mus nqa kuv lub siab os, kuv lub siab mas kuv muab cia saum ntoo ne. No ces npawg liab khiav lawm lauj. Ces npawg Kheb tos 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 ib hnub tsaus ntuj ntawd cas tsis pom liab los li no. Ces npawg Kheb npau taws, npawg Kheb thiaj li paub dheev hais tias, Ub, thib no ces liab paub lawm ces liab khiav lauj, raug dag lauj. No ces npawg Kheb thiaj li rov qab los tsev, xav npaum cas los npau taws li, xyov yuav ua li cas thiaj tau liab lub siab noj li cas tseem dag tsis tau thiab no ces nws kuj tsis nyoo li thiab. Ces nws kuj niaj hnub niaj hnub nyiag mus saib saib pab liab ntawd los yog tus liab ntawd nws kam nrhiav noj nrhiav haus ne nws mus li cas rau li cas no ces nws mus nyias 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 xauj ces muaj ib hnub ces nws mus txog ib ntu dej ces pom npawg liab lawv lauj. Npawg liab lawv ces tsis txawj ua luam dej ces tab tom ntu dej ntawd muaj muaj pob zeb ces npawg liab lawv dhia tsuj raws cov pob zeb ntawd hla dej rau sab tid mus noj txiv tid ib chim tsaus ntuj ces rov qab los pw sab tim no xwb. Ces npawg Kheb zoo siab tas tas, npawg Kheb thiaj li hais tias zaum no ces tus niag ntsej muag liab no ces kawg mag noj xwb lauj, kawg mag kuv noj siab noj plab noj hnyuv xwb lauj no ces npawg Kheb thiaj li tos tos muaj ib hnub ces npawg liab lawv tuaj zom zaws mus noj txiv lawm tiag lauj. Kaj ntug txoos xwb ces pom kev dawb vog kab noog quaj zom zaws ces npawg liab lawv tshau sab ntwg tuaj mus lawm ces hla dhau plaws rau sab dej sab tid lawm ces npawg Kheb mas zoo siab tsis zoo siab mas luag mas qhov ncauj mas tsua loj tsis loj, ob niag kau mas tawm ntev tsis ntev li lauj. Ces npawg Kheb kuj hais tias, Yuav mus pw pem zov tso no. Npawg Kheb mus txog pem ces npawg Kheb kuj tias, Tos kom yuav tsaus ntuj lawv los tso lawv thiaj tsis pom no ces npawg Kheb mus pliab saum lub pob zeb ces mus khooj saum lub pob zeb ces ib chim ces npawg liab lawv los ntag lauj. Dhia txais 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 pob zeb los txog ntua ntawd, Ob, ua cas lub pob zeb no loj loj siab siab lawm ne no ntag lauj. Ces npawg liab yeej paub me ntsis lawm, npawg liab yeej tias, Lub niag pob zeb no ua cas tag kis no peb tuaj es twb tsis siab npaum no na, cas thaum peb los ces pob zeb no siab siab lawm? Yuav tsum yog niag ntsej muag Kheb ntawd xwb mas no ces liab xav xav tau tswv yim ces liab txawm hais rau niag Kheb los yog hais rau lub niag pob zeb ntawd hais tias, Ob, nyob zoo pob zeb, ua cas koj loj loj lawm? Tag kis no peb tuaj koj twb tseem me me ne, cas peb mus noj txiv ib hnub no peb los yog koj loj loj lawm no ces niag Kheb tsis teb li, pob zeb tsis txawj hais lus li yom. Ces liab tseem hais ib lo lus ntxiv tias, Ob, Pob Zeb, ua cas txhua hnub peb tuaj los yog peb los koj twb nrog peb tham lus, koj twb nug hais tias peb mus noj txiv puas rau plab no, txiv puas qab no, cas hnub no koj nroos luaj, hais lus koj tsis teb li lawm, puas yog koj tsis xis neej? No ces npawg Kheb xav kiag rau hauv siab tias, Ub, yog txhua hnub Pob Zeb nrog liab lawv hais lus no, yog kuv tsis hais no ntshe lawv yuav paub tias kuv yog Kheb no os. Ntshe kuv yuav tau teb hais tias kuv tau teb ua Pob Zeb tug os no. Ces npawg Kheb thiaj li teb dua hais tias, Nyob zoo npawg liab, twb yog raug tsaug zog es tsis nco qab teb nej li lawm xwb os no lauj. Ces liab ceeb ib plhawv ces liab tias, Neb, kuv yeej hais tias yog niag tsov tom Kheb no xwb no. No ces liab tib sa rau tim ntug lawm thiab lauj. Ces liab hais tias, Ob, ntsej muag Kheb, koj txhob xav hais tias koj yuav noj tau peb no, koj yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav noj tau peb li hos no. Ces npawg Kheb kuj luag nrov nrov hais tias, Ha ha ha, cov niag ntsej muag liab tsuam, nej yuav ua cas mus dhau yog tias nej tsis mag kuv noj na? Zaum no nej tsis muaj kev mus li lawm hos, nej yuav tsum tuag xwb, yuav tsum mag kuv noj siab xwb no. Ces npawg liab xav xav ib pliag ces npawg liab hais rau npawg Kheb tias, Npawg Kheb, li cas los ntshe peb tsis muaj kev mus lawm ces peb yuav tuag li ces ua no, seb koj xav noj xub xub los seb koj xav kom koj muab zom mos mos es quav tawm tawm los yog ntub ntub dej koj mam noj, noj no sis tsis qab li, yog koj noj xub xub mas lub siab qab heev lawm no. Ces Kheb txawm xav kiag tias, Ub, yog noj xub es qab mas xum noj xub xwb no. Ces Kheb thiaj nug rau liab hais tias, Ub, liab, koj hais li ko yuav noj li cas thiaj li qab? Ces liab txawm teb rau Kheb hais tias, Yog koj xav kom koj noj xub xub qab qab mas koj rua qhov ncauj loj loj es kuv tib plhaw nkag plaws rau hauv koj lub qhov ncauj es koj muab nqos kiag mus lawm xwb mas thiaj li qab os. Ho yog koj tsis ua li ntawd ces koj muab kuv zom ces kuv li siab ntsws tawg tag, plab quav tawm tag sib xyaw daws ces koj noj ces tsis qab lawm lauj no. Ces Kheb thiaj li tau looj, Yog li ces noj xub, yog noj xub qab ces kuv xum noj xub ntag, mam rua qhov ncauj loj loj es koj tib plhaw nkag plaws hauv ces kuv mam nqos xwb no. Ces liab thiaj, Yog li ntawd ces kuv suav ib ob peb os, koj rua qhov ncauj loj ces kuv suav ib ob peb ces kuv tib plhaw nkag plaws rau hauv no. Ces Kheb kuj tsuam thiab los, Kheb kuj tias, Ua li ntawd no. Ces Kheb kuj rua qhov ncauj loj loj tos ces liab suav ib ob peb no ces liab tib plhaw hla hlo lub qhov ncauj sab tod lauj. Ces niag tsov tom Kheb no ces nws rua qhov ncauj loj loj ces nws tsis pom ces liab twb dhau sab tod ces liab dhia rau tim ntug lawm ces liab mam li luag nrov nrov hais tias, Ha ha ha, ntsej muag Kheb tsuam, koj xav tias koj yuav noj tau kuv no, koj yeej tsis muaj txoj hau kev noj tau kuv li hos, tsuam li koj na no. Ces Kheb ces txaj muag li txaj muag lauj. Ces Kheb cia li taub hau ploj ntais hauv dej ces mus lawm xwb ces tsis tshwm saum nruab nqhuab no ib zaug li ces Kheb thiaj li noj tsis tau liab no. No mas kuj yog ib txoj kev ntse thiab kev dag ntawm los ntawm liab na, liab kuj yog ntse tshaj plaws thiab na. Ces zaj dab neeg no ces kuj muab tham coj los xaus li no xwb.